sut allwn ni helpu? Mae fy marner yn gwthio ei hun ar yna hi, ac orfod i fi wneud pethau rhywiol. Dwi wedi dweud nawn, dwi wedi ddim yn cymryd sylw. Roedd ti'n iawn i ffonio? Mae'n dweud mae jyst yn neud e achos mae eisiau fi. A bydd neb yn gredu fi achos ni'n gyda'n gilydd. Dyw hyn ddim yn iawn. Cam drin rhywiol yw hyn. Rydyn ni'n digredu di ac yn gallu helpu. Mae help a chefnogaeth gyfrinachol ar gael ddydd a nos ar linell gymorth byw heb ofyn. Ffoniwch dim 8 dim 8 80 10 800.